kochani, w czasach młodości, w czasach mojej młodości istniało coś takiego, co się nazywało samokrytyka. To znaczy, człowiek sam siebie oceniał, sam siebie krytykował, żeby się poprawić, żeby stać się lepszy, żeby stać się jeszcze lepszy. I ta samokrytyka była takim dziwnym mechanizmem, bo oczywiście byli tacy, którzy wierzyli w to, że jeżeli się bardzo skrytykują, to się bardzo poprawią. Bo żeby dostrzec, co należy poprawić, to trzeba dokładnie przyjrzeć się własnym błędom. Taka była teoria. I ja w to też bardzo, bardzo wierzyłem, mocno w to wierzyłem. Natomiast z wiekiem doszedłem do wniosku, że samokrytyka to znaczy, że ja krytykuję. Kogo krytykuję? Siebie. Jeżeli ja siebie krytykuję, to osoba krytykowana, która to słyszy, czyli ja, bo ja słyszę swoją krytykę, wydziela taką niewielką, taką tycią ilość adrenaliny. A jak wydziela tycią ilość adrenaliny, to ta tycia ilość adrenaliny wpływa na niego, wpływa na jego myślenie. I ta tycia ilość adrenaliny powoduje, że człowiek się nakręca, że człowiek sam sobie robi taką tycią maleńką krzywdę, gdyż nie dość, że go inni krytykują, to on sam potrafi się skrytykować, a sam potrafi oprócz takiej tyciu ilości adrenalinki wydzielić cały kubeł tego świństwa, bo sam to potrafi sobie tak dokopać, że aż mu zabraknie tchu. Nawet słowa mu uwięzną w gardle. Potrafi się tak skrytykować, a się potrafi nawet znienawidzieć. I dlatego, kochani, chcę wam powiedzieć, że z wiekiem dochodzę do wniosku, że każda krytyka jest zła. Każda krytyka jest zła, bo to jest doszukiwanie się negatywów, a nie wzmacnianie pozytywów. Natomiast najgorszym rodzajem krytyki jest coś takiego, co się nazywa samokrytyka. Bo ja, jeżeli krytykuję siebie, to wyolbrzymiam swoje negatywne cechy. Natomiast w ogóle pomijam w zupełności swoje cechy pozytywne. Coś takiego jak samoocena, to może bym dostrzegał swoje pozytywne i swoje negatywne cechy. Natomiast twierdzę, że istnieje coś innego i to się nazywa samozachwyt. I polecam, samozachwyt to jest coś, co powoduje naprawdę idealne samopoczucie. Kochani, zachwycajmy się sobą.